Mina olen linnatüdruk. Küll väikese linnatüdruk, aga lapsepõlves ei olnud mul võimalust käia väga tihti metsas. Kui teistel lastel olid vanavanaemad või sugulased, kes elasid maal ja nendel tekkis mingisugune selline võib-olla sügavam arusaamine, või vähemalt tol ajal mulle tundus, et nendel oli sügavam arusaamine loodusest, siis minul tuli see loodusest ja metsast arusaamine pisut teist teed pidi. Ja see tuli läbi minu ema, kes oli väga suur bioloogia ja geograafia huviline, merehuviline kindlasti, kalahuviline. Nüüd, kui ma olen kasvanud, siis olen ma endale muretsenud oma metsa, nii nagu iga Eesti inimene tahab endale oma metsa, tahab, et tal oleksid hundid ja karud, tahaks, et oleks hästi palju metsa, aga tahaks sama aegselt ka, et oleks hästi palju raha ja tegelikult tahaks ka, et hundid elaksid kuskil mujal. Mul on üks hästi ilus ja eriline hetk, kui ma oma metsas kõndisin septembrikuus, korjasin seeni ja ma takerdusin mingisugusesse vanasse fraataeda. Ja ma ei saanud aru, et ma olin tegelikult ümbritsetud hirvekarjaga. Ja nad ehmusid, ma kukkusin külili ja umbes selline 12-liikmeline väga ilusad ja terved hirved hakkasid üle minu hüppama. Ja see oli meeletult hirmus, sellepärast, et need loomad olid väga suured ja nende tagumikud olid konkreetselt ikka minu arvates 2 hobust. Ja nad on jeeli said kuidagi niimoodi hüpatud, et nad mulle peale ei astunud, sellepärast, et kui hirv on multifilmides hästi elegantne, siis sel hetkel nad ei olnud üldse mitte seda, et pigem nad olid sellised pöörased ja ikkagi väga hirmunud ja ma arvan, et ma olin väga lähedal sellele, et ma oleksin lihtsalt saanud surma läbi hirvekabja ja see kabi oleks läinud läbi minu ringkere. Ja siis sel hetkel ma nagu mõtlesin, et kas ei ole nagu huvitavamat viisi, kuidas surra või kuidagi eriliselt kaunis surm oleks olnud, et Maria Faust elas ja töötas ja siis sai surma läbi hirvekabja. See tundus nagu kuidagi eriliselt tore mõte. Ja ma ei saanud surma, aga läks paar kuud mööda, hakkasid jahihooajad ja seesama hirve salk, ma nägin, et nad olid maha lastud. Meie külavaheteel olid nende siis nii-öelda surnud kehad. Ja kuna selles piirkonnas väga palju neid hirvesalku ei ole, nii et ma arvan, et need olid need samad hirved, sest pärast seda pole ma neid kunagi enam kohanud. Ja see oli mingi selline hetk, kui ma sain aru, et ei ole vahet, kas sa oled linnainimene või maainimene, sest mul tundub, et üleüldiselt ei ole meil ikkagi absoluutselt arusaamist, mis asi on loodus ja missugune rikkus see on. Ja kui õnnelikud me oleme, et meil on metsad, meil on metsades loomad ja et sellised hetked võivad igal ühel elu rikastama tulla, nagu siis tol korral minu ja hirvede kokkupuude. Pärast seda ma hakkasin rohkem tähele panema, mis toimub minu metsas ja minu metsade naabrustes olevad kohad, et hakkasin rohkem tähele panema, kui julmalt võetakse metsa maha ja kui julmalt neid maha võetakse lihtsalt selleks, et teha hakkepuitu.
ma hakkasin kokku puutuma maainimestega rohkem, kellel ei olnud üldse mitte mingisugust huvi looduse säilitamise või oma metsade säilitamiseks. See oligi lüpsilehm nende jaoks. Ja minul ei olnud õigust loomulikult midagi öelda, sest see on ju omand. Kuigi mõnes mõttes nii nagu kultuur kuulub meile kõigile, kuuluvad ju ka meie loodusvarad ja metsad meile kõigile. Asi võis isegi nii hulluks minna, et sattusin kohta, kus tiigi ümber ei olnud ühtegi elavat taime ega elavat looma. Ja ma küsisin peremehe käest, et mismoodi sul see tiik niimoodi kuidagi elutu on, et kus me kõik on, siis ta avaldas mulle suure saladuse, et tema käest saab Roundupi osta, et ta paneb iga poole aasta tagant Roundupi. Milleni ma tahaks ise lihtsalt jõuda, et meil lasub vastutus. See vastutus on meil kõigil, nii maa omanikel kui nendel, kes käivad maa peal lihtsalt seda maad laenamas nii-öelda. Ja mulle tundub, et pidev süüdistamine inimestest, kes on metsasõbrad ja puukallistajad, et äkki see süüdistamine nagu võiks ära jääda, sest mure on ju olemas. Meil on vaja metsi kaitsta ja nendes elavaid loomi.